Partia Zieloni jest jedyną partią, która w odbudowie kraju po pandemii bierze pod uwagę także dobrostan zwierząt, także ochronę zwierząt, zarówno tych domowych, dzikich, jak i hodowlanych. Ten temat poruszamy w Poznaniu, sercu Wielkopolski, nie bez powodu. To właśnie Wielkopolska jest drugim rejonem w Polsce, gdzie jest najwięcej ferm przemysłowych, ferm bydła, ferm kurczaków, a także jest regionem, gdzie jest najwięcej ferm norek. We're having a huge problem with multi-resistant bacteria coming from antibiotic use. Mamy duży problem z bakteriami pochodzącymi z zakażonego mięsa zwierzęcego, odpornymi na działanie antybiotyków. Tylko w Europie 40 tysięcy ludzi każdego roku umiera przez działanie tychże bakterii. And cure the problem. Z wyników badań, które do tej pory zostały przeprowadzone w bezpośrednim sąsiedztwie ferm w Gościerazu oraz w gminie Koźmin Wielkopolski, nasuwa się konieczność wprowadzenia nowego określenia, jakim jest smog hodowlany. Ten smog hodowlany, który jest skutkiem przemysłowej hodowli na wielką skalę. Poznań był jednym z pierwszych miast, którym wprowadzono zakaz organizowania cyrków z udziałem zwierząt na terenach miasta. Także obowiązuje zakaz promocji przez wydziały Urzędu Miasta tego typu wydarzeń, ani sprzedaż biletów na tego typu wydarzenia. Dzisiaj te zwierzęta, które cierpią, powinny wtedy zostać umieszczone w azylach oraz w ogrodach zoologicznych, w których będą mogły godnie żyć.